Oke, smart people, imi di'ak ka lae? Espera katak imi kondisaun ida ne'ebé maka saudavel. Ami-nia saudasoens ba imi hotu. Insight ba edisaun ohin loron nian, ami sei lori smart people sira atu hatene informasaun kona-ba área administrasaun públika. Atu hatene oinsá sai atendimentu públiku ida ne'ebé maka efetivu, i no mós benefísiu husi área administrasaun públika hodi fó kontribuisaun ba dezenvolvimentu iha nasaun Timor-Leste. Ita aprende hamutuk husi ita-nia peritu, joven timoroan ida, ho naran Hugo Garcia. So, imi hotu kurioza, ita akompaña lai nia perfíl badak. Tuirmai. Olá, smart people. Ha'u-nia naran Hugo Emanuel Garcia. Ha'u moris iha Dili, Bidau Masaur, iha loron 24 fulan Novembru, tinan 1988. No daudaun ha'u foin mak remata ha'u-nia estudu iha Universidade Nasionál Seoul, iha Repúblika Koreia. I aproveita oportunidade ida-ne'e, ha'u hakarak atu mós kumprimenta ha'u-nia kolega sira ne'ebé maka durante ne'e sempre hamaluk ha'u iha terus ho susar nia laran. Durante tinan ida resin wainhira ha'u sei kontinua ha'u-nia estudu, i sira mós ajuda barak iha ha'u-nia parte akadémiku. So allow me to greet my first B. Ami hanaran B ne'e tanba ita-nian karik dehan banin. Banin ne'e sempre semo bá-mai, no mós wainhira kuandu prodús banin-been ida ne'ebé ke di'ak, sempre saborear, sempre fó midar ba ema hotu. So, ida-ne'e mak ha'u-nia kolega sira, ha'u-nia kolega sira husi nasaun viziñu, husi estadu Sudeste Aziátiku, ne'ebé maka durante ne'e sempre suporta ha'u, hodi hala'o ha'u-nia estudu, to'o ha'u susesu iha mestradu. No daudaun ne'e ha'u kontinua, ha'u fila fali mai iha ha'u-nia rai doben Timor-Leste, hamutuk ho ha'u-nia família, ho ha'u-nia ferik-oan, ho ha'u-nia oan na'in-haat, selebra festa Natál hamutuk ho tinan foun, i daudaun ne'e ha'u kontinua servisu iha Ministério dos Negócios Estrangeiros no Cooperação, ami bolu nu'udar uma mean, uma ida ne'ebé maka durante ne'e sempre fó matak-malirin, sempre halo ami-nia ahi kedesan iha ami-nia dapur, lakan loron kalan, ne'e mak ami-nia uma menek. Ne'ebé nu'udar servente do Estado, nu'udar servidor do Estado, ha'u fila fali mai, nu'udar kumpre ha'u-nia obrigasaun, nu'udar funsionáriu ida ne'ebé ke di'ak, hodi kontinua servisu iha Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun. Di'ak, hanesan tais ho roupa ne'ebé mak ita-boot sira haree iha oin ne'e, tais ida-ne'e orijen husi Rejiaun Espesiál Oekusi Ambeno, ida ne'ebé maka homan husi ita-nia Atoni, feto faluk Oekusi sira, tanba ne'e maka ha'u sosa para atu bele hakarak kombina ho ha'u-nia fatus balu. I kuaze maioria husi hena hirak ne'ebé maka ha'u suku ba halo ha'u-nia fatus, ne'e maioria kombina ho tais husi vários municípios iha territóriu Timor laran tomak. Maibé, ida agora daudaun hamriik iha ita-nia oin ne'e, ne'e tais futus husi, homan husi ita-nia feton maluk sira husi Atoni Ambeno Oekusi. Agora, tais ho fatus ne'ebé maka ita-boot sira haree iha ita-nia oin ne'e, ne'e nu'udar kombinasaun tais ho fatus ne'ebé nia obra mai husi maun matebian Rui Carvalho, ne'ebé maka iha tinan 2019, iha preparasaun ba loron konsulta populár, loron 30 fulan Agostu tinan 2019, preparasaun ba asuntus konsulares, protokolares, no mós serimoniais ninian. Entaun, ha'u husu maun Rui Carvalho iha momentu ne'ebá atu prepara fatus ida ne'ebé maka ha'u bele uza. Atu nune'e ita mós bele promove ita-nia tais ba mós ita-nia entidades internasionais sira, liuliu konvidados VIP, no mós konvidados VVIP sira seluk, ne'ebé mak marka prezensa iha loron istóriku ida-ne'e. Di'ak, agora tuir fila fali mai, tais ho fatus, kombinasaun tais ho fatus ne'ebé mak iha ita-nia oin ne'e, ida-ne'e, tais rohan ida-ne'e, ne'e mai husi, homan husi ita-nia inan-feton sira husi munisípiu Baucau. I depois hena ne'e, fatus ne'e, baibain ha'u uza ba iha okaziaun sira ne'ebé maka formál ninian. Tanba era iha anu 2020 to'o 2023, ha'u halo misaun diplomátiku ninian iha Konsuladu Jerál Timor-Leste nian iha Bali. Entaun maioria ha'u-nia roupa sira-ne'e, ha'u ofisializa tiha liuhusi tais. Ha'u-nia fatuk sira-ne'e ha'u halo kombinasaun ho tais. Tanba ne'e maka maioria roupa sira-ne'e ha'u halo ba iha modelu ho ajuda husi kolega suku-na'in sira ne'ebé maka iha provínsia Bali. No tailor hirak ne'ebé mak ha'u konfiansa ba, maka durante ne'e sempre suku fatuk sira-ne'e hanesan ita-boot sira haree. I ha'u enkoraja ba maluk timoroan sira hotu, liuliu ba ha'u-nia mane maluk sira no mós ha'u-nia kolega feto sira, atu keta moe promove ita-nia tais ba iha mundu internasionál, tanba tais nu'udar one of the World Heritage ne'ebé maka rekoñese husi UNESCO. Tanba ne'e, atu kualkér okaziaun saida de'it, okaziaun nasionál, okaziaun internasionál, ita bá iha ne'ebé, ita sempre tau tais nu'udar ita-nia identidade nasionál, nu'udar ita-nia identidade kultura rai doben Timor ninian. Oke, smart people, tanba ita-nia maun Hugo ne'e foin fila husi Korea, tanba ne'e ita kumprimenta ho lian Korea uitoan. 안녕하세요. 안녕하십니까? 안녕하세요, 여러분. Oke, ha'u la hatene atu tuir tan sata. Ha'u só hatene dari primeiru ne'e de'it. Sin. Oke, ami agradese tebes ba maun nia disponibilidade tomak hodi preenxe programa ida-ne'e. Ba dahuluk maun bele say hi ba ita-nia smart people sira. Olá, smart people, good people, ema di'ak sira hotu ne'ebé maka namkari lemo-lemo iha Timor laran tomak. No mós ba hirak ne'ebé mak daudaun ne'e kontinua hela sira-nia estudu, kontinua hela sira-nia jornada moris iha mundu furak, iha fatin ida ne'ebé ke daudaun ne'e ita-boot sira kontinua hela ita-boot sira-nia misaun hodi sustenta ita-boot sira-nia moris loroloron ba ita-boot sira-nia jornada moris. Ami-nia loron di'ak husi ami-nia uma Manleuana. Obrigadu tanba bele mai ona ami-nia uma fatin, uma maka ne'e, ne'ebé agradese tebes. Oke, smart people sira haree katak iha ami-nia background kotuk ne'e fatin ne'ebé estetik loos. No Insight ba edisaun loron ne'e espesiál tebes. Oke, maun di'ak ka lae? Graças a Deus, sempre di'ak. Ha'u fiar katak mana mós di'ak ho grasa Maromak ninian. Oke, amen. No prontu atu ita dada lia ba iha segmentu primeiru? Sin, por favór. Oke, smart people. Nafatin akompaña ami iha programa Insight Sharing is Fun. Tuirmai, ha'u hakarak maun bele esplika uitoan ba ha'u no mós ba iha smart people sira, liga ho maun nia esperiénsia estudu, ba dahuluk maun bele hato'o mai ha'u no mós smart people maka razaun saida maun hakarak kontinua estudu mestradu iha área administrasaun públika. Karik hetan inspirasaun husi maun nia background servisu ka motiva fali husi família ruma ou ema seluk? Loos duni, obrigadu barak, mana Metri, no mós maluk haree-na'in GMN nian, ha'u hakarak atu fahe esperiénsia uitoan, liga ho tanba sá mak ha'u hakarak atu foti ha'u-nia estudu ida iha área administrasaun públika. Dezde kedas inísiu, iha tinan 2014, ha'u tama iha Ministério dos Negócios Estrangeiros no Cooperação hanesan kontratadu. I iha ne'ebá ha'u sai nu'udar funsionáriu públiku kazuál. I depois sai nu'udar funsionáriu permanente iha tinan 2015. Entaun, iha ne'ebá ha'u estuda barak liu kona-ba jestaun administrasaun, no mós boa governasaun, no mós iha prátika ba servisu administrasaun públika nian. Oke. Haree ba situasaun hirak ne'e hotu, entaun, tanba ha'u mós nu'udar funsionáriu públiku, hanesan mós servidór do Estado, no mós servidór do povo ida-ne'e. Entaun, sei la sala durasaun de tempu entre tinan 8 nia laran. Hahú kedas 2015, wainhira sai funsionáriu permanente, to'o agora. Agora, komu ami-nia servisu iha Ministério dos Negócios Estrangeiros, depois de ida-ne'e, ita mós iha misaun esterna, misaun Timor-Leste ninian, ne'ebé mak destaka iha estranjeiru. Komu momentu ne'ebá ne'e ha'u hetan fiar husi Estadu Timor-Leste atu bá servisu iha Konsuladu Jerál Timor-Leste nian iha Bali. Nafatin sai nu'udar funsionáriu públiku, maibé iha títulu ida ne'ebé maka iha Ministério dos Negócios Estrangeiros fó ba ami, nu'udar diplomata, ne'e sai hanesan terseiru sekretáriu. Bá servisu tiha tinan 3 i depois fila fali mai iha anu 2023. Ami-nia Diresaun Rekursus Umanus iha Ministériu iha hanoin ida katak tanba ita servisu hamutuk ho Servisu Asuntus Bilaterais ho Governu Repúblika Koreia, liuhusi cooperation, Korean International Cooperation Agency, ne'ebé mak haree kona-ba asuntus bolsa estudu ninian. Entaun, tanba ne'e mak ha'u aplika. Ha'u aplika ba iha bolsa de estudu ida-ne'e, no mós maun ida naran Francisco, nia iha KOICA, nia hatete dehan katak, nia enkoraja tebetebes ha'u, tanba dehan nu'udar funsionáriu dahuluk husi Ministério dos Negócios Estrangeiros, ne'ebé maka sai bolseiru husi KOICA nian. Entaun ha'u aplika. Ha'u aplika tanba sá mak Repúblika Koreia. Tanba ita haree katak iha Repúblika Koreia, sira-nia administrasaun públika i universidade ida ne'ebé ke ha'u atu bá eskola ba iha momentu ne'ebá, ne'e universidade ida ne'ebé ke maioria sira-nia funsionáriu, sira-nia funsionáriu senior, junior, no mós sira-nia funsionáriu kazuais sira ne'ebé maka foin mak atu tama hodi hanesan ita-nian karik dehan kursu indusaun ne'e, ne'e maioria eskola iha universidade ida ne'ebé mak ha'u eskola ba. Ne'e universidade ne'e naran Seoul National University. Wow. Sin. Agora, mana Metri, ha'u sente be korajen loos, tanba Seoul National University ne'e nu'udar top universidade dahuluk, ka ne'e first rank iha Koreia do Sul. Wow, apresia tebes, maun. Sin, entaun, maun Frans dehan, desde ke timoroan ita-boot primeiru maka aplika i ita-boot maka susesu iha selesaun dokumentus no mós entrevista, maun Hugo avansa de'it ona. Prontu, depois ha'u ko'alia ho ha'u-nia dirijente sira iha Ministério dos Negócios Estrangeiros, i sira mós fó korajen mai ha'u, tanba sira fó motivasaun mai ha'u, di'ak liu funsionáriu públiku sira ne'ebé maka hakarak atu kontinua estudu, iha motivasaun di'ak, labele para de'it iha lisensiatura. Se bele kontinua ba iha mestradu, tanba sá mak labele. Ne'e mak ha'u foti oportunidade ida-ne'e hodi bá eskola. Ho vizaun ida katak, ha'u fila fali mai, ha'u hakarak atu serví ha'u-nia estadu ida-ne'e, ita foin mak 20 anos restaura ita-nia independénsia. Entaun, ita presiza, hanesan mana ohin nia liafuan karik, peritus, maibé ha'u la ko'alia kona-ba peritus, maibé pelumenus ita iha netik bukae. Ne'ebé mak ita kaer iha ita-nia kohe, ita lori loroloron. Para depois ita bele iha koñesimentu ida katak, ha'u atu bá to'o iha ne'ebé mós, ha'u nu'udar servidór do Estadu, ha'u atu la'o to'o iha ne'ebé mós, ha'u nu'udar funsionáriu públiku, ha'u tenke serví ba Estadu ida ne'ebé ke durante ne'e fó ona mai ha'u, fó ona benefísiu mai ha'u, benefisia ona ha'u, i ha'u tenke fó fila fila fali. Tanba ne'e mak estudu ida kona-ba, hanesan lian inglés ka lian galolen ida karik dehan be Graduate Master of Public Administration. Entaun graduadu ba mestradu iha área administrasaun públika. Ne'e estudu ida ne'ebé ke fit tebetebes ho ha'u-nia karreira profisionál, ne'ebé mak daudaun ne'e ha'u hala'o hela ha'u-nia misaun ba. Sin, ne'ebé ha'u-nia hanoin importante tebes ba maluk haree-na'in sira, liuliu ba ha'u-nia maluk funsionáriu públiku sira seluk-seluk, tanba ida-ne'e kooperasaun bilaterál. Ita la hasai osan ida husi ita-nia bolsu. Entaun, ita mak tenke hatene aproveita hodi foti vantajen ida-ne'e katak di'ak, se ha'u bele kontinua liután to'o iha nivel ida mestradu, bele foti mestradu ida de'it, ou bele foti ema naran dehan be dual master, dual master. Maibé dual master ne'e todan liu, mana Metri, ne'ebé tanba ha'u mós nu'udar funsionáriu públiku, i depois ita mós halo aprezentasaun barak liu em termos de be ita-nia papél nu'udar funsionáriu públiku, ao mesmo tempo mós papél nu'udar estudante, ne'ebé hakarak ka lakohi, ita barak liu halo aprezentasaun kona-ba prosesu Timor ninia administrasaun públika. Liuliu iha Timor-Leste. Ne'ebé barak liu iha ha'u-nia estudu ida-ne'e, ha'u kontaktu barak liu ho maluk sira iha Komisaun da Funsaun Públika, tanba ha'u-nia teze mós ha'u foti kona-ba fatores ida ne'ebé mak afeta susesu no mós fallansu husi reforma administrasaun públika iha Timor-Leste. Agora, ida-ne'e mak interesante. Komu ha'u servisu iha Ministério dos Negócios Estrangeiros no Kooperasaun, agora, ida liafuan ida ikus kooperasaun ne'e, entaun barak liu iha kooperasaun bilaterál, no mós kooperasaun multilaterál, no kooperasaun rejionais. Kooperasaun multilaterál, barak liu haree, halai liu kona-ba organizasoens internasionais, por ezemplu, hanesan Nasoins Unidas sira. Eskola ida ne'ebé ke ha'u espesífiku ba ne'e, ne'e ba iha Objetivu Dezenvolvimentu Sustentável, ka Sustainable Development Goals. Agora, nia títulu ne'ebé mak ha'u hetan ne'e maka Master of Public Administration, ka mestradu ba área administrasaun públika. Maibé ninia estudu hirak ne'e barak liu iha objetivu ba dezenvolvimentu sustentável, ka Sustainable Development Goals. Timor-Leste mós sai nu'udar nasaun partisipante ida, husi nasaun sira seluk, ne'ebé maka benefisia ka ne'ebé maka daudaun ne'e akresenta hela, ka aprezenta hela kona-ba ita-nia susesu sira, ou ita-nia persentajen hira mak sai iha área Sustainable Development Goals ninian. Wow. Ne'ebé, se não me engano, ita iha 17 áreas ne'e, maibé barak liu, ami halai liu ba mudansa klimátika. Estudu ne'e barak liu kona-ba mudansa klimátika. Liuliu haree kona-ba administrasaun públika em global, ninia responde kona-ba mudansa klimátika ne'ebé mak daudaun ne'e akontese iha mundu globál. Komu ita Timor-Leste, jeografikamente, ita situada entre nasaun Oseánia no mós Pasífiku, no mós ho Sudeste Aziátiku. Agora, nasaun balu ne'ebé mak ita ko'alia kona-ba Pasífiku, barak maka afeta husi mudansa klimátika, entaun nasaun sira baruk ne'e, sira-nia level tasi ne'e sa'e tinan ba tinan, kada sentímetrus. Entaun ida-ne'e afeta mós ba ita. Ita labele dehan katak ita sorte tanba ita satan netik husi Austrália. Lae. Jeografikamente, istorikamente, katak husi Austrália ne'e, antes de Kristu ne'e, ka before the Christ ne'e, ne'e mosu tiha ona buat ida naran be, kontinente boot ida hanaran dehan Zelándia. Komu mosu tiha tsunami iha momentu ne'ebá, entaun fahe tiha ba iha rejiaun ki'ikoan-ki'ikoan, fatin ki'ikoan-ki'ikoan sira-ne'e, inklui parte balu husi Papua ninian, Papua Nova Guiné, inklui mós ho Austrália, inklui mós, ita la hatene se ita Timor mós faz parte husi ki'ikoan sira-ne'e, tanba ne'e mak ita ne'e ema hanaran dehan rumpun Polinézia ho rumpun Melanézia ne'e. Entaun, rai ki'ikoan, rai ketan ki'ikoan-ki'ikoan sira ne'ebé mak fahe ba nasaun Pasífiku, por ezemplu, Ilha Salomão, Vanuatu, Palau, entaun sira-ne'e nasaun sira ne'ebé ke afetadu tebetebes ba mudansa klimátika. Tanba ne'e mak ami halo estudu ba iha administrasaun públika ninian em global, maibé haree ba iha objetivu dezenvolvimentu sustentável ba iha mudansa klimátika. La'ós ne'e de'it, ita mós haree kona-ba asuntus ida liuliu kona-ba edukasaun ninian, no mós ho saúde. Entaun, persentajen entre edukasaun ho saúde ninian ita Timor ninian kompara ho Sudeste Aziátiku, nasaun sira Sudeste Aziátiku, no mós ho nasaun sira ne'ebé ke iha Pasífiku, la dook, kuaze atu hanesan, nia persentajen hanesan, i ita-nia governu daudaun ne'e luta tebetebes para ita antes atu to'o iha tinan 2030, tanba objetivu dezenvolvimentu sustentável ne'e, ne'e hahú tiha kedas iha tinan 2015, hanesan kontinuasaun husi Objetivu Dezenvolvimentu do Miléniu, ka Millennium Development Goals, ne'e mak kontinua iha tinan 2015 to'o 2030, hodi hetan buat ida Objetivu Dezenvolvimentu Sustentável. Oke, smart people, no mós ha'u apresia tebes katak Timor iha rikesoin ne'ebé maka hanesan ho maun. Ha'u agradese tanba afinal das contas, ita Timor ne'e la'ós ema ne'ebé ke beik-teen ne'e la iha. La iha. Ita Timor-oan ne'e la iha ema ida mak beik. Loos. Só falta mak ita-nia oportunidade. Oke. Falta mak motivasaun. Ne'ebé, se karik mak hanesan iha oportunidade, ha'u hein fiar-metin katak Timor-oan hotu-hotu ne'e, ita kuandu ko'alia de'it buat ida ne'e sira hanoin ne'e desde kedas be estruturadu tiha ona, bem estruturadu. Kapás loos, smart people. Tuirmai ha'u hakarak, hanesan ohin maun esplika kle'an kona-ba maun nia estudu, no mós maun nia teze. Hakarak mós maun bele esplika, jeralmente administrasaun públika ne'e estuda kona-ba saida i foka liu kona-ba saida. Hodi nune'e para ita-nia smart people sira ne'ebé maka daudaun ne'e foin mak akaba sira sekundáriu, sira bele hanoin katak, oh, entaun ha'u paixaun iha ne'ebá, paixaun iha área ne'ebá. Maun bele esplika ne'e ba sira. Ne'ebé ha'u hakarak atu hatete dala ida tan ba maluk haree-na'in GMN nian ne'ebé mak namkari lemo-lemo iha Timor, no mós ba hirak ne'ebé maka iha territóriu mundu murak ida-ne'e, katak estudu kona-ba administrasaun públika, estudu ida ne'ebé ke haree kona-ba administra uluk ita-nia an, hodi envolve ita-nia an iha públiku. Entaun, iha ne'ebá maka ita forma ita-nia an sai lideransa ba ita-nia an rasik, lideransa ba ita-nia sosiedade ida ne'ebé ke ki'ikoan liu mak família, tuirmai, ninia stage, ka ninia eskada ne'e sai tuirmai mak ita-nia komunidade, komunidade ne'e iha igreja, komunidade ne'e iha fatin sira balu ne'ebé maka ita hanabi an ba, ou ita habelar ita-nia an ba, iha ne'ebá mak ita esplora ita-nia an ho jestaun ita-nian, no mós ita hakaben ita-nia jestaun ne'e ho fatin ne'ebé maka ita hakat ba. Ne'ebé mana, dala barak ema sempre hatete dehan, oh, administrasaun públika ne'e ba loos de'it ba be buat Estadu ninian ka, tanba ema ne'e servisu iha administrasaun públika ka ema ne'e nu'udar funsionáriu públiku. Lae, lae. Buat ida administrasaun públika ne'e, ema hotu-hotu iha devér, ema hotu-hotu iha responsabilidade másimu atu bele tau nia an, atu bele administra nia an iha públiku ho jestaun ida ne'ebé ke di'ak. Ne'ebé hahú husi ita-nia an rasik. Wainhira ita kuandu la administra ita-nia an didi'ak, entaun ba oin mós, ita atu bá fatin iha ne'ebé mós, ita-nia administrasaun ba ita-nia an ho jestaun mós, sei iha buat ida naran má jestaun, má administrasaun, ne'e sei hahú husi ita uluk. Kapás, mas hahú husi ita, se kuandu ita di'ak, ita bele fahe fali ba ita-nia Loos, loos. Hahú husi ita, i depois ita kaer, ita kuda, hanesan ne'e. Nai Maromak ne'e fó ba ita ne'e bukae ida. Bukae ida, ai-suak ida. Quer dizer que ai-suak ne'e, wainhira ita ke'e rai, ita tenke tau bukae ida. Bukae ne'e tenke kontinua sai be magnétiku. Magnétiku hodi kontinua moris tan. Habelar tan. Habelar tan. Hanesan jardín ida karik, wainhira ó kuda sasán ida, ó tenke rega. Loos. I depois tenke fuan barak, fó sabór barak. Agora, ai-hun ne'e mak ita. Loos. Ita mak tenke fó fuan barak, ita mak tenke fó be sabór barak para saborear, ne'e? Ya. Saborear ne'e dehan hanesan fó hanesan be, fó hanesan matak malirin, fó hanesan masin no naroman, fó hanesan midar ba ema hotu. Maibé inkluzivu. Inkluzivu, tenke inkluzivu, mana Metri. Ida-ne'e mak importante. Ok, smart people, ita akompaña lai publisidade tuirmai. Agora, ita iha ona aplikasaun foun. Aplikasaun ho naran GMN News and Entertainment. Aleinde asesu ba GMN liuhusi televizaun, rádiu, jornál, ka website média sosiál, GMN mós lansa ona aplikasaun liuhusi telemóvel, ne'ebé kompletu liu, lais liu, fasil liu, hodi hetan informasaun hotu. GMN News and Entertainment nu'udar aplikasaun média dahuluk iha Timor-Leste. Iha maneira ne'ebé mais fasil hodi asesu informasaun iha rai-laran no mós rai-liur iha kualkér tempu, husi de'it aplikasaun telemóvel. Aplikasaun foun ne'e fornese konteúdus ne'ebé kompletu hanesan live TV no rádiu, jornál dijitál nasionál diáriu no nasionál semanáriu, no mós konteúdu sira seluk husi média sosiál. Atu hetan informasaun klaru, bele kontaktu ba Departamentu Komersiál GMN ho númeru kontaktu 7866611, ka 74231111, ka 3311441. Download agora no utiliza agora. GMN iha ita hotu nia liman. Ok, smart people, nafatin de'it iha programa Insight. Sharing is fun. Ok, nafatin konversa ho maun Hugo Garcia. Sin, ok. Ita iha fun tebetebes ita-nia konversa ida-ne'e, mana. Ok. Ha'u hakarak ita nafatin sharing ba iha smart people sira kona-ba oinsá ita-nia pontu de vista haree administrasaun públika em termos globalmente. Sin. Hanesan ohin ha'u sita ona, mana Metri, katak buat ida administrasaun públika ne'e, ne'e la'ós buat ida ne'ebé ke haree loos de'it ba kona-ba ema hirak ne'ebé mak sai nu'udar servidór do Estadu iha ministériu sira ka iha instituisaun públiku sira ne'ebé maka Estadu hanabi ba. Maibé administrasaun públika ne'e, ne'e buat ida ne'ebé ke ema hotu nian, ema hotu nia responsabilidade hodi bele tau matan. Por ezemplu, se ita ko'alia kona-ba mudansa klimátika, se ita ko'alia kona-ba edukasaun no mós saúde ba ema hotu. Entaun, maioria kazu sira-ne'e ne'e la'ós hasoru husi governu ida de'it. Maibé governu em global, ka Estadu em global, ida ne'ebé ke haree kona-ba asuntus rejionais ou multilaterais. Ezemplu ida ha'u hakarak atu ko'alia espesífiku liu, ita haree kona-ba pandemia Covid-19. Ida-ne'e responsabilidade ne'e la'ós responsabilidade Estadu nian de'it. Maibé responsabilidade entidades hotu-hotu, ema hotu-hotu. Liuhusi ema privadu, liuhusi entidades, organizações não governamental sira, no mós ema hirak ne'ebé mak, por ezemplu, kompañia sira, sira-ne'e responsabilidade tomak Ministériu Saúde, la'ós Ministériu Saúde ita-nian de'it, maibé Ministériu Saúde governu hotu-hotu nian ne'ebé maka trata kona-ba asuntus ida-ne'e. Agora, ita ko'alia fila fali kona-ba buat ida naran mudansa klimátika. Mudansa klimátika ne'e, ne'e la'ós responsabilidade Estadu nian de'it, responsabilidade kona-ba ema ida nian de'it, maibé responsabilidade ema hotu-hotu ninian. Atu haree kona-ba ita-nia environmentu ida ne'ebé ke moos. Environmentu ida ne'ebé ke ema dehan go green. Ne'e la'ós responsabilidade ema ida nian de'it, maibé responsabilidade ema hotu ninian atu asegura katak ita-nia moris ne'e, moris nakonu ho limpu, nakonu ho saudavel, nakonu ho sanitasaun ida ne'ebé ke moos. Kapás tebes. Tuirmai, smart people, ha'u sei halimar fast game hamutuk ho maun Hugo Garcia. Are you ready? I'm ready, I'm ready to go, mana. But quite nervous. Tanba ida-ne'e foin primeira vez, maibé depois ita la'o ita sei haree. Ida-ne'e sei ezame nasionál ida. Ne'ebé se kuandu maun hatán labele, entaun maun la pasa. Loos, loos, loos. I hope ha'u bele hatán mana nia every single question ne'ebé mak mana fó. Oke, ita hakat ba perguntas primeiru. Maun bele dehan mai ha'u, maun prefere hili atu sai MC ou sai hanesan kantadór? MC. Tanba sá? Ha'u hili MC tanba MC ne'e buat ida ne'ebé ke naturál, i depois ita ko'alia, ita la presiza hanoin, iha parte seluk mós ita halo interasaun ho ema lubuk oan ida ne'ebé mak ita hasoru. Entaun, ida-ne'e koko ita-nia emosaun, primeiru. Segundu, koko ita-nia mentalidade. Terseiru, koko diretamente ita-nia ezaminasaun ita-nia fuan ho laran, oinsá ita atu bele ko'alia. Iha momentu ne'ebé ohin mana hatete dehan ezame nasionál ne'e. Agora, ida-ne'e maka sai nu'udar ezame iha ita-nia moris direta. Oke. Prontu, agora fila fali kona-ba kanta ha'u ladún hili tanba ida-ne'e liga ho ita-nia gostu, ita-nia hakarak, dala barak liu liga ho ita-nia perspetiva moris atu la'o oinsá, liga ho ita-nia reflesaun moris. Às vezes ita tuur, ita tenke hanoin didi'ak, ita halo, i depois tenke presiza tempu. Agora, mestre da cerimónia lae, ohin ita ko'alia, liafuan ida ne'ebé mak ita ko'alia, sai ona. Importante maka labele halo parte ida ho parte terseiru ne'e sente kecewa ka sente hanesan infeliz ho ita-nia liafuan ne'ebé mak ita hasai. I ha'u gosta tanba iha mestre serimónia ita hasoru dezafius. I husi dezafius mak ita iha vizaun ida katak, prontu, ha'u-nia hanoin ida-ne'e bele anima ema hotu. Oh, wow, kapás loos. Obrigadu, mana. Ita hakat ba iha pergunta daruak nian, maka ita bele deskreve liafuan tolu kona-ba susesu ba ita-nia smart people sira. Loos, liafuan tolu ne'ebé mak ha'u hakarak atu ko'alia ba smart people sira ne'ebé maka namkari lemorai iha Timor, territóriu Timor laran tomak, no mós nafatin iha mundu furak ida-ne'e, maka liafuan tolu, liafuan xave primeiru maka dixiplina. Dixiplina, reziliénsia, ho vizaun. Agora, wainhira ita ko'alia kona-ba dixiplina, ne'e hakarak atu make sure ka atu ita aprende didi'ak kona-ba ita-nia konsisténsia, kona-ba ita-nia rezisténsia moris, kona-ba ita-nia ezisténsia. Ne'ebé buat tolu, eh? Husi dixiplina. Konsisténsia, rezisténsia, no ezisténsia. Agora, tuir fila fali mai maka atu ko'alia kona-ba ita-nia reziliénsia. Ka oinsá, ohin ha'u ko'alia ona ba mana katak iha ita-nia moris ne'e ita sempre hasoru dezafius ne'e. Agora, the overcome challenge ne'ebé mak ita hasoru ne'e, wainhira ita kuandu falla, ita presiza hamriik fila fali. Ita la'o iha eskada karik, se no kazu ita seidauk to'o iha nia leten, ita sempre sidi fatuk oan ida ita monu. Maibé keta haluha katak ita tenke hamriik hodi la'o ba oin nafatin. Ikus maka ita-nia vizaun de moris. Ita-nia vizaun moris ne'e sai nu'udar ita-nia identidade pesoál, Ida ne'ebé maka signifikadu boot husi ita-nia moris ne'e maka ita-nia identidade pesoál ne'ebé ita hakarak atu lori ba oin, ita-nia futuru ba oin ne'e atu sai oinsá, ita-nia moris ne'e atu di'ak ka aat ne'e, katak desizaun hotu ba iha ó-nia liman. Agora, ita mak tenke sai, ita-nia inner side ne'e mak ita tenke hatudu. Ha'u sempre hatete katak, mezmu ke ita ema ne'e oin aat, maibé ita-nia laran ne'e kuandu laran osan-mean, entaun ita sei bele hakuak ema hotu. Ya, ida-ne'e mak ha'u-nia pontu xave tolu ne'ebé mak importante ha'u hakarak atu fahe ba mana Metri, no mós ba maluk timoroan hotu, sin, smart people ne'ebé mak akompaña hela programa Insight ida-ne'e. Oke, ita hakat ba iha perguntas terseiru nian. Atu termina ita dada lia ba edisaun ohin loron nian. Maun bele hato'o hela quotes motivasaun ba ita-nia smart people sira. Loos duni, mana Metri, ha'u foti ezemplu ida husi expert ida, nia husi Inglaterra. Nia ema matenek ida ne'ebé mak haree barak liu kona-ba filozofia. Nia naran Howard Zinn. Oke. Nia ko'alia liafuan ida, fraze ida ne'ebé ke ha'u-nia hanoin ne'e kona no mós ita Timor komu foin maka restaura independénsia cerca de 20 anos e tal. Entaun ita presiza tuir dalan ida-ne'e. Nia dehan hanesan ne'e, asoens ki'ikoan ida, wainhira ita kuandu halo koletivamente, ka hamutuk ho grupu, mezmu ke grupu ki'ikoan ida, ou grupu boot ida, ida-ne'e bele fó transforma mundu ki'ikoan ida ne'ebé mak ita hakarak. Entaun, fila fali ba ita, ita labele servisu mesak. Hanesan daudaun ne'e, ita labele hatudu ita-nia ego, ita tenke moris hakraik an, labele loko an, labele foti an, hanoin ba katak, iha mundu ida agora ita serve ba ne'e, sei iha mundu seluk ida ne'ebé ke di'ak liu. Tanba ne'e maka misaun jornada moris iha mundu furak ida-ne'e, ita tenke halo ezame da vida ho buat di'ak mak barak liu. Hodi ida-ne'e mak ita transforma mundu ne'e sai mundu ida ne'ebé ke di'ak liu. Ita transforma ita-nia an sai ema di'ak, transforma ita-nia sosiedade ki'ik katak família sai di'ak liután, transforma ita-nia komunidade sai di'ak liután, ho ita-nia hamutuk, ho ita-nia koletividade, ho ita-nia motivasaun moris ida ne'ebé ke di'ak liu. Kapás tebes. Obrigadu barak, mana. Obrigada barak ba maun nia disponibilidade iha programa Insight ida-ne'e. I obrigadu barak bele inklui ona ha'u iha programa Insight. Oke. Oke, smart people, ida-ne'e mak edisaun ohin loron nian kona-ba informasaun iha área administrasaun públika. Espera katak bele motiva ita hotu, ne'ebé mak iha rai-laran no mós iha rai-li'ur no nafatin sai personalidade ne'ebé maka edukativu, ho nune'e bele transforma ita-nia nasaun Timor-Leste ne'e sai furak liután. Ikus liu, ha'u Mitri Martins, no mós ekipa tomak hato'o agradese wa'in i adeus.